Almuhim cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ bä raar, live ja record rɔ guäth dɛ diɛn. Tɛkɛ guam mi kua record thin kɛn. Kan ca ci video cɛ rɔɔdɛ mut kɛ kui̱ kä ɣöö tɛ mi cɔal ɛ messenger tɛ ɣöö ŋä kä ŋä. Cɛ bi jɛ jɔ lɔŋ cɛ mi cɛ lar yɛ bä loc länä. Message ni kä ti ba bi lar yɛ. Ɛ ben Russia kä South Sudan. Mi wee yiëë kɛ naath David Deng mucä kɛ tham. Thank you. Yɛn ni kɔn cia ben. Tha̱a̱ŋ na cakɛ la nɛɛnɛ. Mi ka̱ny nɛn mi ka̱ny ciodu kɛ ciɛ ɣöö lo̱o̱n ɣöö bi ciodu lar. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ka̱ny nɛn James D Both mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Ŋän mi ka̱ny nɛn ciɛ lo̱o̱n ɣöö nɛn mi ka̱ny nɛn ni ji̱ kä cacɛ wä ni mɛ kɛ dɔ̱ŋ ti guic. Kä kiri ŋä muc kiri dirɛ ci bulu tham ciɛ lɛl. Kiri yɛ share video. Ko video mi ciɛ share bɛ inɔŋ. Video mi ciɛ nyɔ jakä ni ti ɔkiɛn guanan ca gɔrɛ share. Mi ciɛ nyɔ kɛ jakä na bɛ inɔŋ nhial mɛ Elizabeth Wes mal mɛ di lɔŋ mal mɛ gɔaa. Bɛ inɔŋ nhial and then bɛ ciodu bɛ lar. Mɛ ka ciɛ nyɛrɛ diaal. Mɛ ni yɛn ka diaal ŋa̱c yɛ. Ŋa̱c yɛn diaal. But jɛn ɣöö mɛ kɛ ciö ran jɔɔc bä ram nan ci jɔɔc bä ciö dɛ lar. Kɛ wun mɛ kɛ screen la nyuth ŋä ciö nɛ ti kɔn ca duɔr ca share kɛn. Kɛn nɛ ti kɔn in ti tekɛ tap sharing. La jiɔ ŋä tekɛ 10 tap sharing ni wala mɛ wa thɔ bɛ ŋä jiɔ nɛ ti kɔn in ci participate ya duɔr share. Bä kɔ nyɔ nyuth ŋä nɛ ti kɔn in ci gui. Lɔrä bɛ nyuɔth nɛ ti kɔn ca duɔr share bɛ nyuɔth tɛ guala wa nyɔ share thin. So bɛ wä share bɛ ŋɔ nyuɔth nɛ ti kɔn ca share ma nɛ ti kɔn in ci participate ma nɛ number nɛ ti kɔn in gui ni kɛn ti kɔn in kɛ dɔŋ kɛ raan kärɛ bulu tham kärɛ thop kɛ ci thon bulu tham kä kɛ ciöt de jɔɔy. Ŋa̱c jɛ wä yi la thop bulu tham kä dɔŋ ciöt kun jɔc lakin Kuoth Nuɔrä ŋäc yɛ. Kuoth Nuɔrä ŋäc ji̱ ram nan ci bulu tham ciɛ thop kä kiri jɔɔy. Amäni dee kɔn guɛy yɛ lap group Kuoth Nuɔrä guiy yɛ. Raan ci guiy ni wä ni ma lɛ ri̱c ɛmɛ ma la bi dɛŋ bä guiy yɛ. A dɔŋ wɛ lɔrä dɔŋ ca ŋäc ŋa̱c kɛ ji̱. Ŋa̱c kɛ ji̱ Kuoth Nuɔrä kä ŋa̱c kɛ ji̱ Nuɔrä kä ŋa̱c kɛ ji̱ Facebook ɛn wä ji̱ ram ma la bikɛ. Ɛ raan ci guic ni mɛ la bɛɛmɛ dɔŋ wɛ ni dat ni kɛ ci wä dhan ni ku. Ɛ lɛ ri mɛ participation nɛn tani fɛn ku participate kä duɔɔr. Ca kir la mal mɛ ri lɔŋ mal mɛ gɔaa. Sibit mal mɛ ri lɔŋ mal mɛ gɔaa gua ti thin nɔ. Ɛ jɛn wä ni nɛ kɔn go̱rɛ wä ni nɛ. Ɛ banɛ la share nɛ video kä banɛ jɛ muc kɛ tham. Kä tha̱a̱ŋ kuni kɔn ka̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɛn ŋä kua wä guɔ̱ɔ̱r kä follow, kä follow ku page de ku follow mi ca gɔ̱ den tɔn duf bi follow wä bi wä lɛl bi ŋä mi ciŋ la follow nɛ wän mi ci ji̱n ɛ followers gɔ̱ɔ̱r bi ŋä muc kɛ follow kɛ wä bi page dan mi nɛ kɛ bi kulɛ ŋuan. Kä bi page dan bɛ la lät ni ciaŋ thim bi la nyɔk luɔ̱ŋ kɛ bi a kap cuɔ̱ŋ kɛ tekɛ number mi la go̱r kɛ Facebook mi cup thin. Bɛ ji̱ consider hasara mi ti kɛ naath kä cɔwdu nhɔakɛ jɛ naath kä cɔwdu cɛ bi gak kɛ kuɛ benefit thin. Kɛ ɣöö Facebook kuɛ benefit guɛy guiy kɛ yɛmɛ. Ɛn guɛy guiy kɛ yɛmɛ tɛkɛ benefit mi jiäk thi̱n ɛn Facebook. So mi cia guiy bä kä cia share bä ɛn Facebook thilɛ fayda mi jiäk. Lakin mi wiaa wä share ba nyɔ jiäk radiɛn bi Facebook bɛ kɔn luny free bi nyin kɔn bikɛ lɛt. Yɛ la kuɛ share kɛ nɛ kɔn raan la jäcä kä raan nɛ ku ti kɔn te ji̱ kɛɛl raan mi ŋäthi biɛ share biɛ jɔ dɛŋ ja ruac biɛ jäkä jɛ ba ŋa̱c Facebook cia share. Lakin mi wala pek kä ji̱ ji̱n kä ruaadu ci nyi muɔɔr kɛ dämuɔɔr ciɛ jäkä ɣöö nɛ ci gat tɔaŋ cɛ ben live ɛ guɛy ni jɛ. Ɛ cäŋ cɛ bilɛ ben ram ɔ kä ciɛ share ci bum ni wä bɛ ben mi ciɛ share kɛ jɛ ram ɔ cäŋ kärɛ ben. That mean ciɛ share in video. Ɛ cäŋ kärɛ lɔ ben ram ɔ tɛ nin kɛ tɛ tɔyɛ kɛ tɛ raar kä Facebook but ciɛ share kɛ jɛ kɛɛl. La jɔɔjɛ wä nɛ video ca share. Dinɛ lɛl sharing kɛnɛ ɣöö yɛn bia ŋä follow kä Dɛn Tɔn Dup go̱rä follower ti ŋuan. Kuɛ ŋä follow cɛrɛ mi lɛl kɛ dhɔl kä TikTok. Dhɔl kä TikTok mi dan ca mi gɔaa lɛl TikTok cuɔ ŋä share kɛn. And then takɛ follow ni kä tɛfɛ mi bi guiy Facebook. Dirɛ mi cɔal TikTok takɛ follow ti ŋuan kä TikTok. Follow ni kä kɛ dhɔl. Follow ni ti ŋuan kɛ dhɔl ka thin kä Facebook. Dirɛ kä TikTok. Walɛ gui̱n walɛ ko walɛ Sunday cɛ rɛ ma ŋän busy lɔŋ lakin bä bɛ raar bä. Tɛ pa nyɛ thaa bä däk ni gaat ka nin jɛ lo ben ŋä rɛ thor biɛl dee te duel. Lakin o te gaat te kɛ nin cɛ gor bä kɛ lɛ ker ko mɛ te gaat nin kɛ weekend kɛ tɛ gua cakɔ wä thin pan. Cikɛ cuuc so cɛ lɛ gor bä ruay. Mä bäkɛ lɛ ker ni, that's why ta̱rɛ thurbiɛl. Ɛ walɛ Sunday dee te cäŋ kɛ te ran dee wä thin wal dee wä lät ni walɛ kɛ part time. Duŋ Libya yɛ dhɔl ci nɛ ŋa̱c riɛwdun kɛ Libya ma yɛn nyɛrɛ. Riɛwdun ca kɔ ŋa̱c, ca kap nhial ɛ Galuk, ca kap nhial ɛ Nyandɔw, ca kap nhial ɛ Manuɔ diaal, ca kap nhial na diaal riɛwdun. Ɛmɛ ni ŋän bä cärɛ nyuam ma thin. Ja̱ny rik mal, rik mal mi gɔaa. Ci ran diaal ma thin riɛwdun ŋäcnɛ yɛ. Duɔ̱ɔ̱m ba lo̱k ni yɛ bakɔ wuur thi̱n. Nu bakɔ na jiök go̱rɛ contribution ŋu bakɛ lɛl. Lakin bi na wuur thi̱n kä contribution ni. Duɔ̱ɔ̱r di ni ca pay ŋuk Gatdet mɛ ŋut di thi̱n. Dit ŋäc jɛ kä friend request, dit ŋäc jɛ kä dit kä request kä ɣöö go̱o̱ri ben rɛc. Ni ram mi go̱o̱r dee bɛ riet kɛ riet mi tɔt. Derɛ bɛ rɛc, derɛ riet mi naan ti lɔcdä, derɛ bɛ lat. Wɛth ruac kɔn thi̱n, ben Russia, kɛ ɣöö ba county ni, rɛw ba county ni kɔn ba kä bɛ mak gɔaa, ba kul ɣä bo̱o̱ ba kɔn wuc thi̱n, kɛ ɣöö ba business ti kɔn ti thi̱n ba kul, resource ti thi̱n ba kul naŋ ɛ ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ la dee bum kä ɣöö ba kɔn silent. Ja̱ŋ tɛ la dee bum kä ɣöö ba kɔn silent. So mi bum ni jɛn ko̱r cɛ jiɔ tɛ ŋi̱thdu. Mentally mi ci rɔ set kä ɣöö nyieny kɛ raan la gɔaa. Lakin mi ci confuse la juɔc kɛ ji̱. Cä ŋuan yɛn mi cia confuse lar kɛ nuɔrɛ cɛ rɛ kɛ ŋuan bɛɛl kɛ ɣöö bɛɛl mi ci käp ni kɛ tëë dun ɛnɛ bikɛ yuɔr thok dun ɛnɛ bikɛ nyuɛc kɛn diaal ɛn bɛɛl ɔ. La bor kɛ ŋak ɛ duɔr ɛ ŋuan diɛn cɛ rɛ ŋuan bɛɛl nɛ tɔ kɛ bɛɛl dit kɛ käp dit kɛ yuɔr thok dit kɛ nyuɛc cikɛ dit cikɛ but nyuɛc kɛl kɛl di but mi nyuɛc kɛl kɛl di but thin. Lakin mi ci käp diaal nɛ bikɛ yuɔr nɛ nɛ dit kɛ nyuɛc. So jɛn dee lar yɛn i̱ diaal wä nɛ nɛ kɔn wä nɛ mɛ ɛ ram ɛn ɣöö ŋäräc. So jɛn ŋuan kɔn kuanɛ manydan kuanɛ set kɛ ko̱r. Cuɔt wi̱c a lɛ bakä wun nɛ tɛkɛ ram bi kɔn luä, tɛkɛ ram bi ben kä kɔn ba kɔn luä ɛ ŋu bi ŋu ben cɛ nyin an bi kɔn luäŋ. So kuanɛ set nɛ manydan kä wut tanɛ ko̱r kɛ ja̱ŋ. Muɔ ku thuɔ̱ɔ̱ny ja̱ŋ canɛ ja̱ŋ ku jɔl ci muckila thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ. Bɛ jɔɔc mɛ kumɛ kɛnɛ mɛ ja̱ŋ ko̱r ko̱n ko̱r pa yɛn ga̱a̱y jɛ ko̱ran ko̱ran kɛ ja̱ŋ. But yɛn ga̱a̱y jɛ ko̱ran kɛ kumɛ. Tɛ fɛ kuanɛ mɛn nyin kɛ jɛ ja̱ŋ bɛ yi. And then mɛ kumɛ bɛ kulɛ jɔɔc. Ɛ kumɛ dee nyin ko̱r wanɛ nyin kumɛ ŋu mi go̱r kɔn ɛ kumɛ. Thil mi go̱r kɔn ɛ kumɛ dee nyin kɛ kumɛ kɛ jɛ. So nyin kɔn kɛ ja̱ŋ. Ko̱r cɛ rɔ kulɛ change. Mi dhɛ la nyin na kɛ munä. La rik na kɛ munä. Bi na wä ko̱r. Bi na wä yiëë kɛ munä. Bi na wä pɛy. Ɛ ja̱ŋ pɛy ɛn kɔn te dee pany. Kɛ mäy ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ kul te mäy. Cɛ te mäy ti kɛ te tayara. Ɛ jɛ nan in bec kä ɣöö cɛ kɔn rɔ dhɔŋ kä ɣöö cɛ rɔ cɔl ɛ kumɛ. Duŋ ci rɔ ta̱a̱ cieŋ ɛ wal mi la yieth na munä. Ɛ cäŋ cɛ rɔ cɔl ɛ kumɛ dɔ̱ŋ wul ɛ yieth na kɛ jɛ kɛ munä. Dee na ŋur yieth na kɛ jɛ kɛ munä. So nɛnɛ ɛ kam nan kɛ ja̱ŋ. Cuɔr jɛ naŋ nɛnɛ ɛ kam nan kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieny kɔn. Thilɛ kumɛ mi nyieny kɛ kɔn nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ mɔyɛ kɛ tham. Nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ. So ba moc kɛ ciökɛn mɔyɛ kɛ tham. Ba moc kɛ ciökɛn nyieny na kɛ kumɛ. Yɛn ca dee nyieny kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ la thilɛ kumɛ nyieny kɔn nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ. Kä mi nyieny kɔn kɛ ja̱ŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ resource ni. Kɛ nyieny kɔn a jiɔ yiër wun wal mi. Ɛn tɔt di mi ban tɔr kɛɛl kɛ ja̱ŋ. And I mean it. And I know it. Kɛ dhɔl. Ɛn wi bi na tɔr kɛ ja̱ŋ. Cäŋ bäkɛ na pany bäkɛ raar. Ɛ kɛn ba na bi thaar däär ɔ ci na bi cop gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n ja̱ŋ. Kua na lɛ wu nuɔrä ti kɔn kɛnɛ tɛ̈t kɛ ŋa̱nä ba wu ni a ba kɔn kul bä gaŋ a kɛn kä tor ti na kɔn. Kɔn in bekɛ jɛ raar in ja̱ŋ jiɛ jɛ kɛ Makal. Ɛ wu bɛ na gaŋ jɔk mi wuŋɛ. Wu bɛ na gaŋ kä tor tor na kiɛn. Bɛ kula gaŋ rɛc. Cia bi lɛ bä raar. Yɛn nuɔrä. Ko ben du raar ŋɛ jɛ wu jiɛkɛ kɛ jɛ. Lakin ŋut ɛ nuɔr ŋuɛnɛ bikɛ bä raar. So mi wa guic ɛn ɣöö ɛ tɛn ɛ ba la bany jɛ ɛn gua̱n ran wä thi̱n bi na lɛ wä thɔŋ mi. Ɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ go̱r ɣöö bi na rɔ diɛn da ɛn ja̱ŋ. Cɛ go̱r banɛ cieŋ kɔn banɛ kɛ da. So mi cɛ rɛ bi lɛ bɛɛkɛ cɛ kɛ yɛn ŋuɛnɛ dee jiɔn i̱ yɛ mi cɛ bi lɛ bɛɛkɛ pal jɛ ben jɛ bä bɛ wä jal a ri pi̱i̱nä banɛ ko̱r lɛ wä guäl. Ɛ jɛ bä rɛy buath. Ban la wä rɛy mi̱thnä ti kɔn yɛ bany piny ko jɛn bänyɛ kä piny kɛ cap kä ɣöö bɛ bä gaŋ thiäkä kuan lɛ cɛ nyɔc la wa ke mi la wa ke thiäkä. So we don't need that anymore. Banɛ move kɛ jɛn ruɔnɛ kɛ jɛn gua̱a̱ bi benɛ ŋuanɛ ka lädä kä ɣöö bikɛ jiɛn di. Thikɛ ŋu kɛ ɣöö bɛ kɛ cɛ bɛ Bɛ Russia, bɛ jaŋ, bɛ ŋu ba pal jɛ. But bɛ ŋur wä na. Bɛ ŋur wä na nhiam. So nhiam mi jɛn bum ni jɛn kä jɔk. So gua mi tɛkɛ kua. Kä kua kɛ kua kɔn kun kɛ kua South Sudan. Banɛ wä thin. Cuɔn bi niɛn kä wun ni banɛ live. Cɛ yɛn kɔn liɛp ba liɛp ni di nyin tit ba nyin ni nyin tit bi lɔ kuɛri jɔwɔ. Tha̱a̱ŋ na kä wä nhiam. Tha̱a̱ŋ na kä wä nhiam na wä tɔr kɛɛl kɛ kɛ. Cɛ rɛ mi la gɔl kɛ kɔn banɛ kɛ gɔl. Ŋa̱c ni gɔl yɛn ko̱n dhɔr ma dhɔr an ŋa̱c kɛ jɛ ŋuan wa ya mi ŋa̱c jɛ dhɔr. Ba kɛ gɔl. Ɛn di puɔ̱nydɛ ba gɔl. Min tekɛ dɛ ba bi ni te mɛy ba gɔl. Bi na guth na thi dɛ ba bi ni kɛ mɛy kɛ jɛn jaŋ bɛ kulo jɛ mɛy di. Min dee lar yɛn nɛy kɔn la luaŋ ɛ tɛk ti ko̱r kä lät yɛn kɛ ɣöö ko̱r ɛ bɛ tuɔɔk. Jayɛ gɔal ɛ jɛ jaŋ. Gɔal ni jɛ lɛl ɛ wä kä city nɛ kɛ. Ɛ jɛ lɛl ɛ ben kä city nɛ kɔn cɛ go̱r kɛ nu city nɛ ma dhor kɔn canɛ kui̱c ɛ dhor kɔn ma cual jɛ dhɔ nuɔrɛ. Canɛ jɛ kui̱c cɛ wä cɛ ben nyuuth thi̱n bɛ ku mac no lɛl mi cɛ ben ben nyin ti cɛ kɛ nuɔrɛ yi wä kɛ nuɔrɛ lɛl ɛ wä jɔw mi. Kɔn jɔw mi thil mec dis kɛn jɔw mi tɛ kɔn kä tɛ ɣɔk. So kuël ɛ ben bɛ kɔn bɛ kɛ a banɛ ciɛ nyɔc. White Army yɛ rɛ nyɔc la bä fɛ ji̱. White Army cɛ rɛ nyɔc la bä fɛ ji̱. Yɛn nɛy ti kɔn in ti kuɛ White Army support kuan ni jɛ support White Army. Galuk ɛ thi̱n, Nyandɔw ɛ thi̱n, Nyalel ɛ thi̱n kɛn ji̱ media jɛ warriors ni ka thi̱n. Thar jɛ liɛ jɛ thi̱n. Ɛ gua̱th jal tekɛ thi̱n kɛn ruac kä wunɛ nɛ dhɔr ba rial kä di. Gua̱th diaal ka thi̱n ka ruac kä bikɛ ruac ni walɛ. Ɛn i̱ diaal duŋ Russia mɛ ca kuɛn thar jɛ li̱i̱ mɛ dan ca kuɛn ŋa̱n cɛ niw. Ɛn wunɛ ɛ ba Russia ni ba kä nuŋ kä ca kä nuŋ kar ca kɔ lar ni ti nyin wan. But walɛ kualɛ confirm ni jɛ kɛ yɛ kɛ wun ŋän ta go̱rä. Kä wun bä thuɔ̱ɔ̱dɛ bɛ jɔl ɛ go̱r ɛn wun nɛ a Russia na thuɔ̱ɔ̱d puc cikɛ ben bä thuɔ̱ɔ̱dɛ jɔl ɛ go̱r. Bä thuɔ̱ɔ̱dɛ bɛ nyɔn ɛ kɛ go̱r kä wun nɛ ɛn di nan ci jiɛn thar Makal mi jiɛn kä Makal mi wä thɔŋ ɛ wee pan gak ɛ bɛ dhɔl kulɛ ɛ kap cuɔ̱ŋ ci dhɔl bi lɛ ben Makal ɔ. Ɛ jɛn ɛ thi̱n wɛɛkɛ but ba luäŋ ɛ dhɔl. Ba luäŋ ɛ ŋuɛnɛ muɔc ni ŋä kɛ tham run kɛnɛ muɔlɛ. Ɛ ban dɔal kɛ bä liŋ. So min dee nyɔk lat lɛn jɛ la gɔl. Ɛn dee mi nööŋ kɛ kɔn ni kɛ ba buurä kɛ nyaŋ lɛn kɛ la gɔl wanɛ gua̱a̱n te kuan. Wanɛ gua̱a̱n te mi̱th wanɛ gua̱a̱n te kɛ kua. Ban la wä nyier rɛy dee bɛ kɔn la wä buurä ja̱a̱nä. Ma jiec mɛ bɛ ben kɛ kɔn rɛ ja̱a̱nä. Ba ku ben guic kɛn ja̱a̱n mi na wä rɛy diɛn kɛ gaat kiɛn tɛɛdi. Canɛ believe ni wun nɛ bɛ ben kä kɔn kä Nasir, bɛ ben kä Kobe, bɛ ben kä mukɛ nɔw. Ba yɛ lil a lɛl kɛ jɛ lɔw ko lɔw mi jɛ bɛ ben la wa jɛ bɛ man ni dhɔrɛ. Jɛ ni jɛ lɔw kɛ kɛ jɛ bɛ ko duŋ la tiri kɛ pal jɛ jɛ bɛ ben, pal jɛ bɛ ben dee kɛ thu jɛ bɛ. A lɔw mɛn a gat kiɛn dee kɛ thu jɛ bɛ mi a liɛp kɛ ni jɛ bɛ kɛn ca kä mut kɛn la liɛp kɛ ni jɛ, liɛp kɛ ni jɛ, liɛp kɛ ni jɛ kɛn dee kɛ thu jɛ bɛ. Ko naŋ a gat kä naŋ a ɣɔk ba lɔw ko lɛt wi̱c yɛn la wa man ni jɛ bɛ kɛn. The same thing kä kɔn ɛ ti ɔkiɛn balɛ wä manɛ jaŋ cɛ bi manɛ kɔn. Banɛ wä manɛ kɛ ca bi manɛ kɔn. Ɛn Bor kɛ thar dhɔaar mɔ cualɛ Nyabor Jok. Ɛn Bor pua̱nykiɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in thiee kɛ kɔn cikɛ te lar walɛ kɛ nyɛn gua̱a̱ bi bɛnɛ cikɛ te lar. Bor bɛ kɛn wä ca kɛ päl. Ɛmi ca ri ga̱a̱c ko̱n nɔŋ. Ɛ ba kɛ päl ɛlɔ̱ŋ kä ba kɛ päl ɛ ji̱ pan ga ba päl ɛ ga wäär kä ba kɛ päl ɛ ji̱ pan ɔ mi ɔ pey mi a pey ni ɔ gan wäär kɛn ɛlɔ̱ŋ wɛ te kɔn te wi̱i̱ kiɛɛrɛ. Bɛ tekɛ result kɛ juɔmɛ bia kɛ liŋ result kɛ juɔmɛ ko ca ɔk ti ŋuan ca kɛ naŋ. Up to ti 7,000 ca kɛ naŋ. Ɛ 7,000 kɛ ti kɛ nyin ti kɛ ji̱kiɛn. Ɛn ji̱ ɣɔw ci lɔ jɛn bi tɛɛth kɛ ɣöö mi ca 7,000 ca kɛ naŋ ja̱a̱ŋ ba kɛ päl. Diɛw jɛ. Ɔk ti kɔn a naŋ ja̱a̱ŋ. Ɔk tɔ ba nyɔk luc jɔw kɛ next month tɔ kɛ next week tɔ. Ɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ tɔ ba kɛ wä ba̱a̱p cikɛ bi la 7,000. Ba kɛ wä ba̱a̱p bikɛ la 700,000. A ɣɔk ti ba wä no̱o̱ŋ ɛ nuɔrä ko nuɔr mi ci yandɛ kɛl naŋ. Cu kä ciɛ wä nɛ kɛ jɛ thil cu lɛ jɛ ɣɔk da̱ŋ ku cu ɣɔk ti kuɔr yaŋ kɛl. Ba cu lɛ ŋuɛnɛ kä ba cu lɛ dis. So yɛn a lɔ jun ci jɛth ɛ tanɛ ko̱r kä lɔ jun ci pɛn tanɛ ko̱r yɛn kɔn tiakä America mɛ tiakä Australia ŋa̱c jɛ ŋut ɛ rum waŋ kä yɛ lɔŋ tana tɔyɛ. Lakin lɔ jun ci jɛth ɛ ŋuɛnɛ kɛnɛ cäŋ. Ɛ ca rɔ commit kä wun nɛ bɛ thuɔk wi̱i̱diɛn. Kar ti kɔn in diri jan kɛn nɛnɛ bi a thuk kɛn cɛ bi wä gaat kiɛn. So a jɛn bɛ ŋära ba bɛ lar yɛ wä nɛnɛ kɛn ni wä daŋ ŋuan ti bɛ ŋära ba bɛ lar yɛ. Gar Bol ni diaŋ, luäŋä kɛ go̱r kä wä kɛ tɔ ca naŋ tɔ kä Gawaro. Please go̱r wä bi a confirm gɔa naŋ kä kɛ diɛl kɛnɛ wi̱c Lir jɛn ca ɣɔk naŋ thi̱n kui̱ mɛ bɛ diɛl. Ca ɣɔk ti ɣɔk, ca ɣɔk kɛ ɣɔk gan wäär, ca ɣɔk a wäär kɛ ni te kɛ tha̱a̱r mi di̱t kä Lɔw. Ŋäni ci Lɔw ci kɔk wänä kɛn ko ci nyɔc bɛ raar. Gar Bol nɛ Diaŋ Bol, Gadiɛw mi rɔɔdɛ Gar Kuar mi di̱i̱t, Gar Ram mi di̱i̱t kɛ gan wäär. Ɛn Diaŋ Bol mɛ nɛn mɔ a Gar Ram mi di̱i̱t kä Gawäär. Mi la liɛŋ jɛ tɔ kɛ cien diɛw. A jɛn kɛn diɛl cien diɛw. Kɛn diɛl cien diɛw. Mi la liŋ tɔ kɛ diw dhɔran a ram kɛl. Kä kɛn gaat diɛw ti kɔn in ti ca dieth ɛ diw kä ci diw kɛ ba wi̱i̱ muɔ̱n kä wä ba rɛy nuɔrä ba lɛrɛ kɛn. So Gadiɛw go̱r wä diri, Gadual diɛw jɛ diri, Gadual diɛw. Go̱r wä Gadiaŋ nɔn diri yɛ wä go̱r. Go̱r nɔn diri yɛ wä go̱r. Bi kɔl wee mi te thin mi guajɛ biɛl nyɔ luiŋä. Muɛŋä ŋä kɛ tham. Nyathɔal cɛ wee go̱r ɛ ben. Nyathɔal, ci jɛ kä request. Dɔ̱ŋ ci ker. Ŋa̱cnɛ jɛ wä ti na tɔ̱ mi nan. Jɛ kula sa ba däk dɔ̱ŋ cia ker. Ŋa̱cnɛ wä, ŋa̱c jɛ ti na tɔ̱. Malɛ. Mal ma di̱i̱t. Tɛni Nyathɔal yɛn thin mal yɛn. Mal ma gɔaa, mal ma di̱i̱t. Mal ma gɔaa. Ŋa̱c jɛ wä ba wa ma di̱i̱t duɔr mal yɛn. Ɛ thiaŋ, ɛ thiaŋ ciɛ ba wa wäär. Kulɛ wänä kɔn thiaŋ, wänä kɔn thiaŋ. Okay, okay. Ɛn te yɛn ɛn te tɔ yɛn te jiay rɔɔdɛ kɛ mi ci nɛn. Cɛ nɛn mama, cɛ nɛn. Yeah, yeah, jiay rɔ mi ci nɛn. Thank you, mama. Thank you. Ɛn jɛ nɛn gua̱th wa ya pɛ yɛ cɛ rɛ kɛ ala wo cɔal la mat. Jɛn. Cä pa yuat ni na kä yot cɔal la mat. Cɔal la mat, thank you. Ɛn duɔr ca pɛ man a garden. Cɛ lɛ wä kärɔ̱ diɛ. Ca pɛy män a gaat. Ca pɛy ma gaat ya gaat naŋ. Ɛn te di wa na kɛn na jäl. Yeah. Ko mi nan cɛ liŋ mi cɛ lat cuɔ yo kɔn yaat before ka na ben kä ji̱. Ɛ thuɔn, ɛ thuɔn. Yeah. Yeah. Ɛn jɛ nɔ wa ya pɛy män a gaat ɛ kɛn kä ko̱r wa bɛ dit ɛlɔ̱ŋ. Ko na kɛn a jäl män ɛn te. Ɛnɔ kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Okay. Kɛn te pɛy kɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Okay. Yeah. Kɛn ja̱a̱ŋ ɔ. A jɛ la lar na wala yɛn yuan ni. Ja̱a̱ŋ ɔ ma ja̱a̱ŋ ɔ te de ca guiy la wo kɛn cikɛ la nɛy ti. Ja̱a̱ŋ ɔ kɛn a tɛɛt. Thilɛ mɛ ci thuk wa wɛlɛ nyɛ thil mɛ bɛ pɛ. Ɛ jɛn ɔ. A kath diɛn lɛl kɛ kɛn bi gua̱a̱th bɛ ben. Ɛ jɛn ɔ. Yeah, yeah, kä guɛy jɛ lɔŋ. Bikɛ cuc kɔr bar kɛ dhal ilɔŋ ɛn tɛɛt kɛnɛ. Ɛn tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Yeah. Ɛ jɛn wa wä ci yuar jɛ la jiɔ na yuar ɛ jɛn ɔ cian ni nya thɔl cɛ yuar thɔŋ mi piny. Kä ca lar jɛ ko sometime la ŋäc yɛn ɛ wä mi cɛ bi ruac mi cɛ na jiɔ wun ɛ na cɛ lar ɛ nyua thar ɛ guil mi cia thar ɛ wä guil bia wä jɛ. Kɛ wä na la ba raar kɛ mi cɛ jɔl thar ɛ jɔl ɛ go̱r bä na kulɛ jɛ wɛ nyua wɛ wanɛ jɛ nyɔ confirm. Kui̱ kɛ wä tek mä ruac kɛ nɛɛku. Ciɛ ŋän dɛŋ mä cɛ jiö jɛn kɛ mi a bä raarä. Ciɛ ma liɛŋ jɛ gɔaa mi wur a la guur. Bɛ wä jiɛ la wä gua̱dɛ kä cä liak ni wut lakin mum information la jɔal jɛn kɛ go̱o̱rä bɛ jiɛ. Bä rual thin nɛn te ti pany ta̱a̱ bä wä la diɛ te la fata mi la wa thin ciɛ ka cuɔ̱ŋ cɛ bi nyuurɛ thur biɛl kɛ cɛ wä fata mi walɛ cɛ bi gɔaa la dɛ mɛ mɛ riɛk mɛ ci bɛni. Ɛ jɛ nɔ Russia ni bä. Kɛn kä Uganda. Kɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn ben South Sudan. Ba gua̱th ti kɔn in ti te nuɔrä thi̱n. Ba kä bɛ nyuɔth kä kɛ map. Kä ba dee rol ni ja. Ko ca go̱o̱r dee nuɔr mä dee nuɔr te rɛy lɛn nan kɛn lɛn ca kam Russia wä bɛ naŋ bɛ lä thi̱n. So bɛ tɛn wä yɛl ca kɔaŋ wä yɛl na ban ca kä kam kuakiɛn bɛ wä yɛl mi wia nuɔrä wä juc. Ba wä yɛl kulɛ kam yɛ bia kul tɛt free ni kɔn in pen kɛ wä yɛl wä ba tɛt kɛ nuɔrä. Nɛy ti kɔn pen kɛ ɣöö yɛl wä bɛ wä thuk kɛ Nuäärä. Ca Russia jiök mi tɛ kuak ku ti kɛ ben kä ji̱ kɛ Nuäärä kua kuɔth ni kɔn naath. And then jiök ɛ than jiök ɛ Uganda kuak ku bä mɛ kɛ kɛ ben bä kɛ Nuäärä ti pen kɛ ci kɔn. Kɛ Nuäärä mi cia kɛ wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ Nuäärä cikɛ jiɛn wä ti kɔn gua̱nan jɛn te kuɔn kɛn kualɛ pen ɛ kɛn. So ca gua̱th ja̱a̱n ɛ gua̱th riam ɛ kɛ gua̱th ja̱a̱n. Ɛ jɛ nan te na thin in te di. Ji̱n na thilɛ riɛk bä. Mëë danɛ cɛ tuɔɔk mëë ca rɔ kɔn mat in East Africa. Kɛ jɛn 2013 kɛ jɛ Russia kɛɛl. Ka kä thuu bä Nuääri. Ɛn ni duɔl a tɛkɛ taamdɛ. Ɛnɔ cäŋ inan in bɛ rɔ wɛl. Ɛ cäŋ nɔŋ jɛn kämärä mä guɛc kɛ naath bä ba kä cup bä bo̱o̱k kɛ wec a nɛn ɛ kämärä. Kuoth bä ɛ kämärä. Ɛ kämärä lät ɛ raan Kuoth jɛn ɛ thi̱n. Kɔn nɛy ti thilɛ ma ca lät kä kɛ. South Sudan yɛn ɛ ka̱m raar kɔn Nuääri. Kä ca ria̱ŋdɛ bä ka̱m kɛ Salva Kiir cäŋ ɛ wɛ kuäärä cɛ mac ni jɛ. Ɛnɔ cɛ mac ni jɛ. Nhɔk kɔn tɛth lɔcdan kɛ ɣöö ci wecdan ni jɛn ni cɛ bɛ raar. Kä ɣöö jɛn mëë tɛk kɔr Garaŋ mëëdan ɛ jɛ ŋot wɛɛkɛ. Ɛn caran ɛmɛ jɛn Kuoth. Tɛ kui̱ ram mi tekɛ car cɛ te kui̱ ram mi näk naath. Ti gua̱a̱th ben bɛ naan nä ɛ gua̱a̱th dɛ ca ka̱m jɛ gua̱n jiäni wä ki̱dɛ bɛ kä nä Nuääri. Kä bi nɛy din kään bikɛ kään. Ɛn jɛn ɔ Russia mɛ juɔc kɛ jɛ ji̱ in bo̱r juɔc kɛ jɛ kɛ to̱ŋ. Cu mäni wä yuɔ mäc jɛ kä kɛ. Thilɛ riɛk. Mä ca rɔ̱diɛn jiäŋ walɛ guɔ kɔn ni cakɔ tekɛ mäc. Kä ɣöö yɔl inan in jɛ kɛ nä mäc ɛ jɛn ɣöö yɔl inan te rɛy Nuääri. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth jɛn ɛ thi̱n. Ruɔ̱n ɛ walɛ the last. Ɛ last. Ɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ last. Kɛ kɔn ci kɔn lo̱k ni kɛ lo̱k kɛ ni kɔn. Kɛ gua̱a̱th lɛn mi yi Kuoth kɔn ca thi̱n kɛɛl. Kä nyiɛɛr kɛ kɔn ɛ kɛn. Tet mɛ nɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä ma li̱w kɛ mɔ. Mëë jɛ kä yɛ kä Jubɛ thaa tɛt di. Kä Jubɛ thaa dhɔr yɔ̱ŋ ma cɛr ɛn jɛn ku dɔɔŋ ja̱a̱n diaal kɛn ɛn can ja̱a̱n diaal mi̱th thi̱n. Kä ŋuɔ̱t ɛ lo̱k kɛ na til kɛn te di nuɔ̱n ja̱a̱ŋ kɛn til kɛn te. Mɔ nakä rɔ̱diɛn ɔ, mɔ nakä rɔ̱diɛn ɔ, ɛŋu nakä rɔ mɔ? Mä kɛ nɛy di til jɛn ca dee bal ɛ kɛn ɛ wei. Wei mä ca cu täth ɛ kɛn cɛ gɔaa. Ɛ kua kukɛ mi̱th ɛ la ɣöö riäŋ kɛ kä tɔ̱ɔ̱c kɛ kä hotel ti gɔw tɔ̱ɔ̱c duel ti gɔw. Malec. Duŋ pek ni nɛ kɔn ti kɔk kɛ kɔn ti nɛ kɔn ti tɛkɛ duniɛn ma liep kɛ kɛ nɛy ti a tuel ɛ Ŋundɛŋ. Ca kɛ tuel bi gua̱diɛn ben. Bi gua̱diɛn ben. Thilɛ jɛ riɛk. Ɛ kä la̱r kɛ la̱rdiɛn. Pek lät idu ran in yi la̱r. Mi lät i̱ la̱r mi jiääk lät jɛ kärɔɔdu, mi lät i̱ la̱r mi gɔaa lät jɛ kärɔɔdu. Mi la ni̱n i̱ nyuurä te di te Kuoth te kui̱du. Ni̱n i̱ nyuurä. Ko ɛn gat in kɔn yi mi na rɛy nhial inan ɣän mi na ta̱a̱ luaak Kuɔth. Kä cä bidio gat in kɔn rɛy nhial cä nɛn. Ni ɛn pal yɛ wä lɔcdä. Cɛ wä lɔcdä. Kɛ ɣöö kuäär mi ya kuany wi̱c. Kuäär jɛn Kuoth ɛ number one. Kuäär ɛ number two. Kuäär mi ku nɛɛkɛ lɛ yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ indan. Kä cɛ wä wi̱i̱ kɔam kɛ buɔ̱m. Wëë wi̱i̱ kɔam lɛ wä kuany kɛ jɛ kɔn nɛ randan. Mi yi Salva Kiir ɛ jiɛn ɣöö bɛ gaat Nuäärä bikɛ li̱w ɛn lia̱a̱ny jiɛn nan thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth jɛn ɛ thi̱n. Kuoth jɛn ɛ thi̱n. Thank. Tam lɛ jɛ lätdɛ thilɛ ram mɔ do̱raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ thil ram mɔ do̱raar thi̱n. Thank you. Ca ila tɛ lɔac tɛkɛ ni ti ci gɔr ila tɛ lɔac kɛ wä ci information ci wä confirm ci lɔ jiɛn tɛth kɛ ji̱ lɔŋ. Ni ti ci gɔr wä nɛ mɛ kɛn joni mama nɛ nɛ ci lɔ jiɛn tɛth kɛ ji̱ kɛ wä ci wä yar ci ka du ka ci wä yar piny. Kä ci wä noŋ kɔ wä nɛ mɛ ci wä bɛ lar kɔn thuɔɔdɛ kɛ li wä nɛ nɛ. Mi ci tuɔ a thuɔ puc ci lɔ jiɛn tɛth kɛ ji̱. Ca ila tɛ lɔac wä nɛ mɛ ca igɔr kä kɛn. Thilɛ ŋu. Thilɛ ŋu mama. Thilɛ ŋu bɛ thuɔ̱k, thilɛ ŋu bɛ pɛr. Oh, yeah. Bi gua̱a̱th ben kɛ bɛ thuɔ̱k. Yan ya ŋa̱c bä nɛ guic muɔ̱ɔ̱n ɛ te di mɛ. Ɛn ti diaal in a nɛn kɔn mɛn ɛ moving nɔŋ kɔn la lar kɛ kawaini. Ma yin a kɔn thuɔ̱k pa wɛl a jek ɛ yia thuɔ̱k. Pa wɛr mɛ luny kɛ ciöt Jesus bɛ luny jɔw. Inshallah, inshallah, mama. Yeah. Thank you. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ bä kä tɔ̱ɔ̱c. Ɛn ya. Bä kä tɔ̱ɔ̱c. Ɛ jɛ ɛn cia liŋ ɔ kä mandan cɛ wä confirm. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ gat ma kuay. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Thomas, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. kä Australia. Min dee lar yɛ wä nɛnɛ ca wä confirm dan wä ɣɔk ca kä mac kä ca ga ɣɔk ca kä pɛc kä ca ga ca kä pɛc. Kä ni pɛc kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔw la ja̱a̱ŋ kɔn ti te kä Upper Nile. Ɛ kɛn kɔn ca na ɣɔk ca ɣɔk wä pɛc kɛn. Ɣɔk gan wäär ca pɛc kɛn. But ba loc. Diɛw jɛ walɛ mɛ. Bɛ kɛn ca loc kä run ba loc. Nɛ kɛn ga wäär bä kä kɛn lak ti kɔn te kä guäth nan. Diɛw jɛ mi ca loc walɛ ba loc run. Loc wun kɔc yɛn kɔn ca wä kiɛ naŋ. Ɔ kun ba kä loc jɔ mi ca loc jɔ kɛ ruac ba kä loc jɔ ni kɛ puɔ̱ny ni koor ŋuɛn ba kä no̱o̱ŋ kɛn. Kä ba kä wä bap cuɔrɛ diɛɛr. A cam ti a cam thin ti ba wä jiɛ ba wä jiɛ kɛ ti ba wä nyɔk bap kɛn ba wä bap. So jɛn ba bɛ lar yɛ yɛn ni kɔn gui yɛn ni la tiakɛ doubt jɛn ca bä confirm man dano. Kä yɛn ni kɔn la gɔw yɛn la na thuɔ wä jɛ thuɔ no ci rɔ tɛth kɛ yɛ. Ram mi gui jɛ kan telephone no kun ci la jo yɛn ni ciaŋ. Malumɛ ci jiɛk ra la kɛn telephone dɛ bɛ yar gui ran ci min ci ŋac. Jubɛ ni ruac ni mɛ tɛkɛ buɔth. Bɛ nyɔ lät yɛ gɔaa Jubɛ tɛkɛ buɔth. Jubɛ tɛkɛ buɔth. Kä ni di cu jɛ lɔŋ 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 kɛ nɛ kɔn bä kɔn nuɔrɛ. Lakin ɛ ba choice. Cuth ran wä bä cuc kä Jubɛ ko mi ran in kɛm. Kɛ ci ran wä nyuur guam wä te na thin cäŋ thil mɛ cam kä pur na te kɔ ti pur na thin. Kä rɛ cieŋ bä tɛkɛ rɛ ti cam kɛ. Cieŋ ka ɛ päl cuɔ la guɛy ni wä mi ca na bo ci na wä rɛ pi̱i̱n ni ti ci na wur kɛ gat ŋot ɛ tek na nɛrɛ pi̱i̱n tek na. Cam kɛ jɛ yel jɛ kɛ jɛ rɛy ŋot ɛ tek na. Jɛ ma muɛŋ kɛ tham jɛ ma bi lar yɛ wä ni tɛt na kɛ riɛk mi a no̱o̱ŋ kiɛrɛ kɛ no̱o̱ŋ ɛ Russia ni. Ɛ yɛn ji̱ Australia ci lɔ tɛ yɛ lɔŋ ko ca ti jɛn ɛ mɔ cɔrɔ ni. Ɛ wäär mi wɛ bakä wɛ kä Monday bia wä lä ni kun. But ci lɔ yɛ tɛ kɛ yɛ lɔŋ. Ɛ yɛn ji̱ Australia mɛn ji̱ America mɛ ti kɔn ti jɛn ɛ ti ci ker. Ram mɛ kɛ ker bɛ lɛ wä jiɛn ɛ walɛ video tɛ fɛ wɛ kä saa 9. Tɛ ti bɛ lɛ wä nyɔl lɛ ni. Ɛ ram mɛ kɛ ker kɛ yɛ. Ba lɛ jiɛn ɛ walɛ mi wä tekɛ ni war nyɔ bɛ rɛy ni walɛ. Bä kɛ nyɔ kɛ lat ko mɔ cɛ tekɛ ti ŋuan ti nuɛn ɔ la bara kɛ rɛw kɛ cäŋ. Mi cɛ tekɛ ti ŋuan ti nuɛn mi cɛ kɛ nɛn kɛ run waŋ kɛ dɔŋ bi nyɔ ni yɔ ni walɛ kɛ thiaŋ. Kɛ kui̱ kɛ wä ni nɛn la bara kɛ thiaŋ kɛ kɔ kulɛ di kulɛ wäär kä mi di̱i̱t kä yɛn kä Africa. Especially la bara ti a tɔ̱ bialɛ bi jiɛn ɛ run. Cɛ bi ruac lɔŋ kɛ ruac kɛ dat ni ti kɔ la tɛ yɛ. Dat ni kula thukɛ, dat ni kula thukɛ. Ji̱ America mɛ kɛn Australia kɛn kɔn dɔŋ lɛt kɛ internet. Ji̱ Uganda than a lɛ na kɛ internet, than a lɛ na kɛ dat ni. Ɛn ɔ kɛ Kenya, Sudan kula dat ni thilɛ internet. So tɔtɔ kɛ kɛn ti kɔn dee bɛ kuɛn yɛ kɛ wä dhɔr jathin, ŋuɛn ni ka thin mal kɛ. Ko̱r can duthin. Cuɔn la ruac ni kɔn ni thik kɔ duɔr kɛ tanɛ kɛ duɔr mem tanɛ ko̱r. Ko̱r kur mi a nuŋ ji̱ nhɔw jɛ kɛ lo̱w jɛ bɛ nyieny ji̱ ran bɛ ina. Whether ciɛ nhɔw wi̱i̱ ko̱r kɛ ciɛ lo̱w wi̱i̱ ko̱r ŋut bɛ ina. Saa 11 kä Melbourne. Wow. Thank you, thank you. Whether one thing, whether lɛ wä thin ŋut bɛ kɔn na. Ɛn jaŋ. Whether lo̱w ni jɛ, whether nhɔw ni jɛ. Ɛ kur thilim bä näk ji̱. Kulɛ ŋuan ɛ wä tɛrɛ. Kɛ kur rɔ thilim wä ji̱n cɛ rɔ thilim wä bä rɔ thilim bä näk ji̱. Nɛy tëë kɔn ca rɔ thilim wä kä Nasir pan nɛ jɛ. Cia liŋ wä ca kɛ yiɛn. Ŋuan tëë kɔn ɛ kɛn wä bikɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ kä Nasir. Ca kɛ yiɛn. Ca tha̱a̱ŋ kiɛn na. Ca kɛ yiɛn kä ca tha̱a̱ŋ kiɛn na ruac jɛ yɛmɛ. Nɛy tëë kɔn ca rɔ thilim wä kä Nasir tëë kɛn wä kɛ wä duɔl kɛ kumɛ. Nɛy tëë kɔn ca cɔl. Ŋuin ba tɔ̱a̱ŋ. Cɔal ŋa, cɔal ŋuin ba tɔ̱a̱ŋ lua̱ŋ ŋa ciötdɛ. Nɛy kɔn ca cɔal Nasir, ca kɛ yiɛn ɛ ŋuanɛ kä ca tha̱a̱ŋ kiɛn na. Ku kɛ White Army, ca tha̱a̱ŋ kiɛn ca kɛ yiɛn. Ca ŋuanɛ, ca kɛ tha̱a̱ŋ kiɛn ca kɛ yiɛn. So kä kɛn wä duɔl kɛn ca rɔ thilim kä kumä ca tha̱a̱ŋ kiɛn nɔ ca tha̱a̱ŋ kiɛn yɛn. Ko kɛn ko ciöt kiɛn däk thi̱n in go̱o̱r kɛ ti kɔn ŋa̱c kiɛn nɛ wa bi duk buɔp ni ciöt kiɛn thi̱n mi ca rɔ thilim ba iwä na. Ŋuan ti nyin ŋuan ca kɛ yɛn thiaŋ kɛn walɛ mɛ kɛ pan ni te kɔn ni kɛn wä ruac. Kɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Kɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ ni te kɔn kɛn wä ruac kɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ ca kɛ yɛn. Kuɛ lɛ gul kum mi la wä ni ji̱ ti bi a ruac yɛn jɛ. Kulɛ wä ni cap wä cap ruac kɛ jɛ. Cɔal nhial ba tɔ̱a̱ŋ, thank you. Kumɛ dan nɛ mɛ kɛn wä na ruac kɛ jɛ kɛn kukɛ lɛ wä ni ya rɔ thilimu. Ca wä yɛn kɛ kɛ nak kɛ. Te ɣɔc ci lɛ ŋuan ram mi ki rɔ thilimu. Kɔn ni bɛc kɛ jɛ ja̱ŋ ku rɔ thilimu ba näk ji̱. Kulɛ ŋuan nyiɛ yɛn jɛ. Bi ram mi kään bi kään bi ni li̱w bi li̱w. Lakin wä kuni bi rɔ thil mi ba wä na ci kuay lɔ ŋor cɛ palɛ a ma cɛ rɔ bi lot. Cɛ rɔɔdɛ bi lot. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ci wä kä nhial ba tɔ̱a̱ŋ ca kä wä yɛn kä ca tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ bath cia kɛ bi nyɔndiɛn ciɛ manɛ kiɛn tha̱a̱ŋkiɛn tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ yɛn. Ɛnɔnɔ bil ŋuan bi rɔ thil imu. Ci bil ŋuan bia nyiɛn jɛ ran ku wä inä bä ci wä kä jɛ wä inä. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɣöö yɛn nuɔrä. Ɛn ni walɛ bɛlɛ bä raar kä wa goro news nyin Russia mɔ te kä Uganda kɛnɛ Russia mɔ ci bä nɔ. Mɛ a piŋ lar kɛ kɛnɛ walɛ mɛ. Ɛmɛnɛ ɣöö ba na bo̱o̱di mɔ a thara wä jiɛn walɛ bɛ bi nyɔk kuën yɛ. Bia te kä stand by mɔnɔ bikɛ ben kɛ yiër ko ca wä dee kä luny kɛ yiër dee kɛ ben kɛ yiër. Dee kɛ wä lɛr kä dee pan gak wä dee kɛn kä dee tuŋ wä dee kɛn. Ɛn garɛ tuŋ walɛ mɛ kɛnɛ run diɛ wä jɛ bɛ te ba liŋ thin te news ba liŋ kä ɣöö cikɛ rom kɛ garɛ. Ko cikɛ jiɛn kɛ raar kɛnɛ ba garɛ gɔl kɛn ba dee di kɔn te kä diɛl. Gɔl kɛ dee di kɔn te la gɔl di kɔn te kä diɛl la garɛ a iwuɔ di kɔn te kä diɛl la gɔl ti te kä taar la gɔl kɛ kɛn. Bikɛ wä kɛ jɔk yɛn ni ko dhɔr kɛ luŋ ayin jɛ kɛnɛ jal kɛ gaat nuɔrɛ. Ni jal kɛ kä kɛ gaat nuɔrɛ gaat pan gak ti jal kɛ kä rɛy pan gak inan mɔ ni tuŋ wä ni kɛ gaat tɛr kɛnɛ gaat nuɔrɛ. Ɛ ŋa̱c kɛ guak gaat nɛ kɛn ŋa̱c kɛ guak gaat rɛ thin. So kɛnɛ kɔn kɔ lakin nɛ tɔ ban diɛl kɛ personal. Ciöt kiɛn ka thin. Yɛn kɔn la gualɛ na tɔ la noŋ jaŋ tɔ ciöt kun ka thin. Mɛ ni te kä Juba ti kɔn noŋ na ciöt kun ka thin. Yɛn kɔn te kä Juba ti cia ruac cia lebun thop cia ŋut thop cia maluma thop jaŋ ciöt kun ka thin. Yɛn kɔn cia kɛɛl kɛ jaŋ te pany duay ma kɛɛl kɛ jaŋ ciöt kun ka thin ca kɛ gɔr. Aran ti la ŋäc ni wä ni thil kɛ ciöt kun. Kɔrɛ la guɛcɛ a dɔŋ thil kɛ ciöt kun. Ciöt kun ka thin. Cua la guɛcɛ thil kɛ ciöt kun mɛ an rɔdun. Ciöt kun ŋäc nɛ kɛ ŋäc nɛ thuk duelɛ kɔn ko kɔn ŋäc rɔ thuk duelɛ. Mɛ kuɔn wä dɔŋ ca inɛn ɛ nuɔrɛ. Ɛ ji̱ pan gak mɔ ji̱ ran Nasir nɛn kɛ ji̱ Nasir. Mɛ kuɔn wä ji̱ ran ɛ ji̱ ran Mai Wut. Ji̱n ca inɛn ɛ garɛ Mai Wut nɛn ji̱ garɛ pan gak. Nɛn kɔ ji̱ tɛ ji̱ Mai Wut ŋa̱c inɛ ciötdu pany. Mɛ kuɔn wä ŋän ɛ bä ji̱ Mai Wut ɛ bä kɛ kɔa. Mɛ kuɔn wä ji̱ Mai Wut ɛ bä kɛ kɔa. Kɛ Mai Wut ɛ bɛ kɔa. Ɛ caŋ bi nɛn ɛ ji̱ pan gak ba inɛn ɛ ji̱ Mai Wut. Ko tɛn ɛ ti a guidu kä Mai Wut. Tɛn ti a guidu kä Luŋ Cuk. Tɛn ti a guidu kä Nasir. Mi ku kuɔn ɛ ŋän ji̱ kany caŋ bi nɛn ɛ ko ŋän ji̱ kany ca ciöt ɛ thok duël a ca bi ŋa̱c. Bä kumɛ South Sudan bä ja̱ŋ bä kɛ noŋ thu kä caŋ bi ŋa̱c. Ŋa̱c kɛ yi nɛ tɛn ɛ ram mi ti thok duël mi nɛn ji̱ thɛ pay mi ŋäc ji̱. Jɛn ba bi lar yɛn nɔnɔ. Bɔ kɛ tham final biaŋ moc kɛ tham yɛn ɛ diaal. Mɔ kɛ tham ŋa̱cnɛ kɛ nɛ kɔn in jiɛ ŋa̱cnɛ kɛ mɔ thuk duël ɛ kiɛn ŋa̱cnɛ yɛ ma kuɔth kun. Mɔ kɛ tham bi mar kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.